Hai semuanya, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi di channel Husna Herbal. Di video kali ini aku akan ngasih tahu kalian bagaimana cara mengobati flu, batuk, pilek. Oke, langsung saja aku tunjukin ke kalian untuk bahan-bahannya. Bahan-bahannya itu sangat mudah ditemukan dan cuma 4 bahan saja. Bahan yang pertama ada jahe, bahan kedua ada kunyit, bahan ketiga ada ketumbar, dan bahan keempat ada madu murni. Nah, madunya kalian bisa menggunakan merek apa saja. Yang terpenting harus original tanpa ada perasannya. Oke, langsung saja aku kasih tahu ke kalian untuk cara pembuatannya. Cara pembuatannya itu sangat gampang dan simple banget. Oke, kita singkirin dulu untuk bahan-bahannya. Cara pembuatannya, yang pertama kalian iris tipis-tipis 1 buah jahe. Sambil aku iris jahenya, aku bakal jelasin sedikit tentang kandungan jahe untuk mengobati batuk pilek. Jadi jahe ini memiliki kandungan zat antioksidan seperti sogaol, gingerol, dan zingeron. Selain itu, jahe juga memiliki kandungan beberapa vitamin seperti vitamin C, vitamin D, vitamin B12, zat besi, kalsium, dan magnesium. Jahe akan memberikan rasa hangat sehingga dapat membantu mengencerkan lendir yang terdapat pada saluran pernapasan dan menyembuhkan batuk. Jika sudah kalian iris jahenya, kalian juga iris kunyitnya tipis-tipis seperti jahenya tadi. Oke, jika sudah kalian iris semuanya, kalian masukin kedua bahan ini ke dalam gelas. Kemudian masukkan ketumbar 1 sendok teh. Lalu tuangkan air panas sampai 1 gelas penuh. Dan yang terakhir, masukin madu secukupnya atau sesuai selera kalian. Aduk-aduk hingga semua bahan tercampur rata. Minum ramuan herbal ini selagi hangat, dan kalian minum ramuan herbal ini sehari 1-2 kali saja. Nah, jadi itu dia bahan-bahan dan cara pembuatan ramuan herbal untuk kalian yang mempunyai keluhan sakit batuk pilek. Oke, jadi segitu aja video dari aku. Semoga video ini bisa bermanfaat dan berguna untuk kalian semua. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Salam sehat.